Kule video ke le ibangele isanqwe uMongameli Cyril Ramaphosa ngethuba yekuhambo lwaseburhulumenteni kumantla eAfrika wabonwa ezijuxuza nabaphathiswa becabinet. Bambe ke apha ekhaya bathi noko engafanelanga ba ufikelele kulomgangatho. I-office kaMongameli ke ithi uMongameli uqala ungaziva kakuhle emva koba eshiye kwisingcwabo sikaMongameli wokugqibela we-apartheid uFW de Klerk eKapa izolo. Kuthiwa ke noko usemandleni kwaye ufumana ingqwalasela kwabezomkhosi weli. Amaqela ezopolitiko avakalise oku ngeza kutshanje. We wish President Cyril Ramaphosa a speedy recovery after testing positive for COVID-19. He must self-isolate and take good care of himself and never rush to come back and impose heavy lockdowns to the country. But at the same time, we'd like to caution the people of this country to make sure that they take good care of themselves. The fact that the president tested positive is an indication that COVID-19 still exists. The news of President Ramaphosa tested positive for COVID-19 is a loud and clear warning to all of us that this enemy called COVID-19 does not discriminate against anyone. It attacked rich and the poor, presidents and the ordinary citizens. Kwingxelo iANC ithe inqwenelela okuhle kodwa uMongameli imemelela kuboMzantsi Afrika ukuba bazama ukuqalasela imigqaliselo yeCovid-19. Kusenjalo ke uMongameli Cyril Ramaphosa uye kuTwitter evakalisa ukuxola nokubulela kwakhe kubembi boMzantsi Afrika abaqhubela phambili nokumnqwenelela okuhle ngeli xesha. Ukanti ke usekela Mongameli David Mabuza ngumongameli obambeleyo sithetha nje. Ndingabongile Dumako kwindaba ze SABC eGauteng.